Silunijan lemsa secretary Welsoning lenga sangte chuendam tanglu. Lakhaing koira pli Deopani constituency ke parlo sangtilang solang tuking tiarong amekar karlitang miring leng la pencarni singnar piatum asopo mate Silunijan lemsa long secretary Welsoning leng bangso pirthepen Halloween adim sangte chuendam tanglu. Alang li dengua keso pena jo Christian Institute of Health Science and Research Referral Hospital Dimapura long se chelanglu. Bonta keso ke tanpega jok phaikuni phaikret trok adap theang prin prelia por phaike thomra achiti mapor malam arong chebo igjuilu. Sonse alang lekaching honai achor asopo adonara ban parda jirpi jirpo to phan an cheo tekang nanglu. Alang li reng tiga hut Silunijan lemsa secretary la pen all kar banglong lemsa long ta alang le secretary ar pusitame claim dun lang. Bokajan pe Rajib Shin rong pinang kilo abirta Malong News. Litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta.